Ndine Blessings Chileuka ndipo ndabwera ndi nkhani kuchokera kuno ku MBC. Poyamba nkhanizi nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera ndi President Dr. Philip Nyusi wa ku Mozambique atsegulira chionetsero cha zaulimi ndi pempho kwa anthu a m'mayiko awiriwa kuti alimbikire pokweza chuma. Komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe yati nkofunika kuti Malawi Energy Regulatory Authority MERA akweze mtengo wa mafuta pang'ono. Ndipo akatswiri olemba nkhani awapempha kuti apeze njira zatsopano zothandiza kufalitsa uthenga okhudza kasamaliridwe komanso kufunika kwa madzi. Takulandirani nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati Amalawi akuyenera kugwira ntchito molimbikira kuti dziko lino lipeze chuma. Dr. Chakwera wanena izi pamwambo otsegulira chionetsero cha zaulimi ku Blantyre. Dr. Chakwera ati zina mwa ntchito zimene zikugwiridwa mdziko muno zikutheka kamba ka ubale wabwino umene ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la Mozambique kudzera kwa mtsogoleri wa dzikolo Dr. Philip Nyusi. Ndipo polankhula mmene amatsegulira chionetserochi, mtsogoleri wa dziko la Mozambique Dr. Nyusi wati ubale wa mayiko awiriwa wayamba kale kupindulira anthu okhala m'mayikowa. Dr. Nyusi wati ubale omwe ulipo pakati pa mayiko awiriwa uthandiza kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko mayikowa pa nkhani za malonda, za mtengatenga, za magetsi ngakhalenso za njanji. Iwo ati kumanga kwa njanji komanso doko la Nakala zithandiza kupititsa ntchito za malonda patsogolo mdziko muno. President Dr. Lazarus Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera ayamikira timu ya cricket ya atsikana osaposera zaka 19 popambana pa masewero ake a chikho cha T20 World Cup Regional. Timu iyi yapambana masewero ake onse asanu ndi amodzi ndi kutenga ukatswiriwo mdziko la Rwanda. Amini Musa ali ndi ripoti. Mutenga omwe ofisi ya mtsogoleri wa dziko linoyo yatulutsa wati Dr. Chakwera limodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ndi okondwa chifukwa chakuchita bwino kwa asungwanawa ndipo akuti aonetsa kulimbikira komanso kudzipereka pokonda dziko lawo. Mtsogoleri wa dziko linoyo wati ali ndi chikhulupiriro chonse kuti timuyi ikachita bwino masewero mu ndime yotsatira ndipo idzigulira malo ku mpikisano wa pa dziko lonse omwe udzachitike chaka cham'mawa mdziko la Malaysia. Timu ya asungwana ya cricket ya osewera osapyola zaka 19 yakwanitsa kupambana masewero onse asanu ndi amodzi ndipo yamaliza pamwamba pa gulu lake ndi mapointi okwana 12 ndipo yadzipezera malo mu ndime yachiwiri ya mpikisano odzigulira malo ku mpikisano wa dziko lonse. Padakali pano nthambi ya boma yoyang'anira mabungwe za masewero ya Malawi National Council of Sports yati ndi okondwa kuti masewero a cricket mdziko muno ayamba kumachita bwino chonchi m'mipikisano yakunja. Dr. Henry Kamata ndi mkulu woyendetsa ntchito za nthambi iyi. Game ya cricket tsopano yamba kulowerera pakati pathu. Tikunyadira and zaenda bwino, tikunyadira kwambiri. Komanso mafuna ndi kudziwitseni onena kuti no masewero amene achitikawa adachitikanso mu 2022. Timu yomwe idakasera ndi matimu azake idaluza magemu 5 kuwina imodzi. Ulendo uno timu yomweyo yawina magemu onse ndiye kuti no tikupita chitsogolo. Malawi tsopano yalowa mu gulu lomwe muli matimu amphamvu muno mu Africa monga Zimbabwe, Nigeria, Rwanda, Uganda komanso Tanzania. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha mayiko omwe akukwera kumene kuti akhale ndi mfundo yofanana yomwe akayitule ku msonkhano wa mayiko onse okambirana za kusintha kwa nyengo omwe udzachitikire ku Baku mdziko la Azerbaijan. Dr. Usi anena izi potsegulira msonkhano wa nduna okambirana mfundo zomwe angatsate pokonzekera msonkhano waukulu okambirana za kusintha kwa nyengo. McDonald Chiwayula ali ndi ripoti. Polankhula pa msonkhanowu, Dr. Usi alimbikitsa nthumwizi kuti izike mtima pomanga mfundo zikuluzikulu zomwe akazipereke ku msonkhano waukulu wa kusintha kwa nyengo omwe ukachitikire mu mzinda wa Baku mdziko la Azerbaijan.
dr usi ati nthumwizi ziwunike mmene mavuto akusintha kwa nyengowa akukhudzira maiko osauka ndi kufunika kuti maiko olemera apereke thandizo lokwanira pokonzera zinthu zomwe zikuonongeka kamba ka ngozi zogwa chifukwa cha kusintha kwa nyengo. dr usi ati mavuto akusintha kwa nyengowa akhudza maiko ambiri maka maiko osauka, choncho pakufunika kulimbikitsa maiko olemera kuti apereke thandizo lawo kamba kuti ena mwa malonjezano awo m'misonkhano ya mbuyomu sanakwaniritsidwe. Makalankhulana kumene kujako tikalankhulane zenizeni kuti anthu amve kuti sitimapita ku maiko azungu kolemera kuti tikakhale ngati matourist kuti tafuna kukaona maiko aini yake tikacheze. Tilibe nthawi, ndife osauka, tikufuna tithandizidwe. Zimenezozo tikambirane kuti timvane bwinobwino. Chifukwa zongomokamba kuti tiomberedwe m'manja sizitithandiza. Komanso asananyamuke Amalawi kupita kunja kumakamba kuti tinapita ku Egypt, tinapindula chani, tinaluza chani, nanga ku Dubai, nanga kupita ifeko. Zonsezo ni nkhani imene ifeyo tili nayo. Komanso tithokoze ngati Madam Frost amene akutithandiza, si onse amene akupanga mosakhulupirika. Pali UNDP ikutithandiza kwambiri Malawi munomo. They are always with us. Nkola timaomba manja kuja kuti zikomo. So pamene tukamba story yathu yodandaulayo tipereke ma good examples, models of excellence kuti monga UNDP in Malawi akupanga izi. Mawu ake mkulu wa bungwe la United Nations Development Program UNDP mdziko muno Afenella Frost anagwirizana ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo kuti pakufunika kukhala ndi chimvano pokapereka mavuto omwe mayikowa akukumana nawo. Poyankhulaponso pa msonkhanowu podzera pa makina intaneti yemwe akuyembekezeka kukhala mtsogoleri wa UNFCCC COP29 Amukta Babayev yemwenso ni nduna yoona zachilengedwe mdziko la Azerbaijan anati maiko osauka akuyenera kupitiriza kulimbikitsana kuti maiko otukuka afulumire kuchitapo kanthu pa nkhani ya zachuma polimbana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Iwo ati maiko osaukawa ali pa chiopsezo chachikulu. Msonkhano wa ndunawu ukutsatira msonkhano wa masiku awiri omwe nthumwi zochokera m'maiko 45 osauka pa dziko lonse zinachita mu mzinda wa Lilongwe. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Asungwana oposa 2000 msukulu za kumangochi apindula ndi ntchito yolimbikitsa ukhondo pakati pa atsikana yomwe abungwe la ADRA Malawi akhazikitsa. Mkulu wa ADRA Dennis Matekenya ati ntchitoyi ikulimbikitsa ukhondowu ndi cholinga choti atsikanawo asamajombe ku sukulu. Owen Mavula ali ndi ripoti. Kwa nthawi yayitali malipoti akhala akusonyeza kuti asungwana achichepere ochuluka amajomba nthawi ya maphunziro pa nthawi ya msambo, zomwe zimachititsa kuti aphonyane ndi zambiri zomwe anzawo amaphunzira mkalasi. Izi akuti ndi chifukwa chakuti pa nthawi ya msambo asungwana ena amapanga chiganizo chokhala ku nyumba kuti adzisamalire kufikira nthawi yomwe amasuka kukapitiriza maphunziro awo. Pofuna kuchepetsa mavutowa, bungwe la Adventist Development and Relief Agency ADRA Malawi lakhazikitsa ntchito ya zaka zitatu m'boma la Mangochi yomwe cholinga chake ndi kuthandiza asungwana kuchita maphunziro awo ngakhale ali pa nthawi ya msambo. Mkulu wa bungwe la ADRA Malawi Dennis Matekenya akuti pakufunika kuyika chidwi chachikulu pa maphunziro a asungwana kuti dziko lino lichite bwino pa masomphenya achitukuko. Tifuna kuti ana adzikhalabe mkalasi, adziphunzira pamodzi ndi anyamata, akabwera mayeso adzikhoza chimodzimodzi ndi anyamata, kuti akamalimbikitsidwa ndi kukhoza kwa mkalasi akhoza kupitiriza maphunziro awo patsogolo, kenako adzakhala nditu anthu odalirika apamwamba chifukwa aphunzira owateteza kujomba kumwe kumachitika nthawi ya msambo. Wachiwiri kwa mkulu woona ntchito za maphunziro, kadyedwe kabwino komanso matenda a AIDS mu nduna za maphunziro a Maureen Maguza Tembo ayamikira bungwe la ADRA pokhazikitsa ntchitoyi. Chinthu chabwino kwambiri kuti pabwerano intervention imeneyi pambali pa zinthu zina zimene zikhoza kuchitika kuti akhoza kukhala pansi ndi atsikana aja kukambirana nawo, komanso kukambirana nawo mbali ya maphunziro komanso kupereka zinthu zina ngati ma sanitary pads ndi kuphunzitsanso makolo mmene angapangire ma sanitary pads zimene zikulumikizana ndi khumbo la unduna wa za maphunziro okweza maphunziro m'Malawi muno. Kupatula kuphunzitsa asungwana zokhudza msambo, bungwe la ADRA akuti likhala likupereka zipangizo zothandizira ukhondo wa asungwana msukulu za m'madera omwe adzigwira mu ntchito. Owen Mavula,
MBC Mangochi. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC tiyeni tionenso mitu yake. President Dr. Filipe Jacinto Nyusi wa ku Mozambique wayamikira ubale wamphamvu omwe ulipo pakati pa dziko lake ndi la Malawi. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi President wa ku Mozambique atsegulira chionetsero cha zaulimi wa chaka chino ku Blantyre. Ndipo komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe yati nkofunika kuti Malawi Energy Regulatory Authority MERA akweze mtengo wa mafuta pang'ono. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhani zathu. Komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe yati nkofunika kuti Malawi Energy Regulatory Authority MERA akweze mtengo wa mafuta. Wapampando wa komiti iyi Werani Chilenga wati kukweza mtengoku kuthandiza MERA kutolera ndalama zomwe makampani omwe amagulitsa mafuta akhala sakupereka ku bungweli. Achilenga anena izi popereka ripoti lofotokoza zobweretsa mafuta mdziko muno. Nayu Olive Phiri ndi ripoti. Poyankhula popereka ripoti lochokera ku komiti yoona zachilengedwe nyumba ya malamulo, Werani Chilenga ati komiti yawo yaona kuti vuto lakulephera kupereka ndalama za misonkho yochokera ku mafuta zikulepheretsa mabungwe osiyanasiyana omwe amapindula ndalamazi kuti adzigwire ntchito zawo motumikira Malawi. Achilenga nati komiti yawo inaonanso kuti mtengo wa mafuta ndi otsika kuperekeza ndalama zomwe makampani amagwiritsa ntchito poyeretsa mafuta ochokera kunja kwa dziko lino. Choncho amagwiritsa ntchito ndalama zomwezo zomwenso nzochepa pogwira ntchito zawo. Pachifukwa cha Achilenga apempha bungwe la MERA kuti liganizire zokwezako mtengo wa mafuta, koma analangiza kuti bungweli likweze mafutawa polingaliranso za mavuto omwe anthu akumana nawo. MERA akulephera kuti abweze ngongole ku makampani amene akuyitanisa mafuta mdziko muno. Chifukwa cha mavuto amene alipo ngongole zambirimbiri, ma devaluation anachitika, ndiye iwo ali ndi ngongole zambiri. Ndiye tikunena kuti akweze mafuta mwanzeru kuti mafutawo azipezeka, asachite kusoweratu. Chifukwa ngati iwo sakweza mafuta ndi chinthu anthu atha kuchiona ngati chimene komiti ikunena ndi chinthu choyipa. Inde mafuta akakwera zinthu zambiri zimakwera, koma akapanda kukweza mafuta titha kukhala osakhala ndi mafuta kusogolo kuno. Ndiye chabwino ndi chiti. Phungu wa dera la Zomba Ntonya wa chipani cha United Democratic Front Anedi Poya analesa kugwirizana ndi nkhani kuti mafutawa akwere. Phungu wa dera kumwera mboma la Ntchisi ya Lolembo Chilapondwa anagwirizana kwathunthu ndi zomwe komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachilengedwe yafotokoza kuti mitengo ya mafuta ikwere ponena kuti mafuta mdziko muno ndi otsika kuyerekeza ndi mayiko oyandikana nawo. Ngati boma litati lisakweze tidzafika pa mapeto poti mafuta muno mwasowa. Ndeni maona kuti kodi mafuta akuti asoweretu ndi kuti mafuta akwereko pang'ono, chabwinoko nchiyani? Chabwino nkuti mafuta akwereko pang'ono. Chifukwa akasowa mafuta aja akasoweratu mdziko lino, anthu amene amagwiritsa ntchito mafuta amakagula m'misika yosavomerezedwa ndi boma, kumene amakagula mafuta aja okwera, komanso nthawi zina amagula mafuta owonongeka osakhala bwino amene amawonongera mwina katundu wawo. Ncho chifukwa chake timanena kuti boma likwezeko mafutawo kunena kuti lizipeza ndalama zopangira makosti a fuel. Padakali pano zokamera za phunguzi azimitsa kayofira mawa lachinayi kuyambira nthawi ya 9:30. Mayeso Chikhadzula, MBC Parliament Lilongwe. Alimi afodya aku Kabwafu ku Mzimba ayamikira boma poonetsetsa kuti fodya amugula mtengo wabwino chaka chino. Matthew Mwale apa estate ya Dias ku Kabwafu ayankhula izi mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress MCP atachititsa msonkhano mderalo. Chimwemwe Milulu wafika ndi ripoti. Matthew Mwale ndi Alameki Mvula ndi ena mwa alimi afodya ku Kabwafu mboma la Mzimba. Iwo akuti apanga phindu lalikulu kudzera ku ulimi wawo chaka chino zomwe sizinachitikepo m'miyoyo yawo, ndipo akuyamika boma kamba kothandiza kuti mitengo ya mbewu monga fodya ikhale yabwino.
kuyamba mu chaka chatha cha 2023 masewus anali abwino ndipo chinasangalatsa mwina Malawi wina aliyense kunena kuti abwererenso ku ulimi potengera kunena kuti mu zaka zambuyo za 2010, 2011, 2012, 2014 mpaka na 2015 ikuphindula kwambiri chifukwa nthawi ya mbuyomu zimavuta kwambiri anthu ngakhale mmudzi amadandaura ngakhale inenso ndimadandaura timalima fodya koma kupita ku auction mitengo yake sinali yogwira mtengo koma poti tinali wozingwa titani timangopanga momwemo koma nthawi zino chaka ichi anthu tonse tili wokondwa kwambiri chifukwa cha usogoleri wa president wathu amene alipo. Poyankhula pa msonkhano wa chitukuko omwe anachititsa pa bwalo la zamasewero la sukulu ya Chibeko yomwe ili mu wodi ya Enchisweni kumadzulo kwa boma la Mzimba, mmodzi wa akuluakulu a chipani cha MCP yemwenso ndi nduna ya zachitetezo Ahale Mkandawire anati boma layika ndondomeko zothandiza kuti mitengo ya mbewu ikhale yabwino. Ndiwathokoza president chifukwa anthu akuno kumuzi ndiwokondwera kwambiri, andipasa utenga mafumu andipasa utenga kuti mukatithokozere kwa president yathu. Nkhani ya misewu a president akuziwa kuti zomwe zikulimidwa kuno zikafike kumusika zikufunika msewu wabwino. Ndiwathokozenso a president kuti atipasa msewu wochoka kuchikwawa Mperembe mpaka kwe Utini watharatu uyamba posachedwa. Komanso pano tikuona msewu ukupalidwa under CDF yomwe CDF a president anayika 200 million constituency iliyonse apa from Mtwaro mpaka kumperembe tikuona nditu grade ikuyenda ndi ndalama ija 200 million a president anapereka. Koma kwa kukuru a president akufuna ayesese kuti umphawi uli kumizi uthe. Poyankhula poyambirira wapampando wa chipanichi kumpoto chakummwera a Joseph Chavula anapempha mamembala a chipanichi kuti apitirize kugwirizana. Iwo anatinso chipanichi chipitiriza kulimbikitsa phungu omwe ali mchigawochi ndi kumanga chipanichi kuti chidzachite bwino pa zisankho za chaka chamawa. Pa msonkhanowu Mkandawire anapereka mphoto ku matimu omwe anachita bwino mu mpikisano wa mpira wa miyendo ndi wa manja a mderali. Chimwemwe Milulu, MBC Mzimba. Nkhani zathu ndi zomwezi tsopano tikupatsirani kwa anzathu omwe ali kuchionetsero cha zaulimi ku trade fair mu mzinda wa Blantyre. Mwakoma nonse.